Rajan Timung alam ang ton ekdom than lor thala lang non lapuan social media long alang achipa klang party phanaga chongthui nang tumbethi phanaga chongthui Rajan Timung ke si virus ba agura krem pu nili kaningje bang ke nili klardak kan pachini po to than la mo alangli politics wangwe ko alangli ke si dharma kam si claim pen ke laso dharma kam claim bom hut ana makam claim bom hut stame alang phan ke laon so se ke duk khime jangre atum phan ke rap ji phan alang le tum amonduli adharom pen tangka maha pilo bonstame alangli ke ahem building chikim dat lo lalo pen that alangli bangke ako isivet amonduli akardoma he ba isivet achars ta thak dun daklo ahem athak ateplong ang song along alangli tuma charge lo sitame alangli thak dun dak si ahem athik kublong si ako isi achars monduli kaparja asi isi ningoi ningduk ne me isivet akardoma hem isivet ke kroy phanta thak dun la lasi laso a virus ke society along ke kahing no dake ke wangji arni bangke rada tumta chini thekje phansine ni paklar lo lapen ke alangli tum hemlong bangjok ta sakuri pu ke claim ave lasi jobless side Rajan Timung ba ahem sort tumta lasi lasoteng jobless puman munit phan ke kumane 5 lakh 10 lakh 20 lakh 30 lakh pu amunit anutin phan kachong thui pense alang apisu asu chepa rengma pu meme athima pipot ma pulote alangli independent la so arna makam claim that pen alang independent pen alang election thurlo lasi hala so independent long election ke thur tame jene tene pak haru hini vetnat alang ka chelong un ke koson pen lo ke adonarap apurial ka jin so pen hala monduli asor ka jin so pen la pen ke alang chobai chokai pen agreement ka chetok je longhong ejon la pen ke ringwell anutin phani nangronji remdet sita puka chechak ajoni si jenetene pak pharohini avot jilong bor ilo lapen ke aja tum pulote ke damtang MSC election na ho koson se alang suri thongkep suri klikep avot ke longma pulote Rajan Timung phanle vote ke thap kali laki kala hala vote ki pi ke APHLC pu amen asong lapen ke jai ka thar amahang ke lang pensi rat atum ke kroy pensi alang phan 30-40,000 ta votes palong lo bons tame pini arni bangai si katherak meme bangke ilitum history long langdam tai isi APHLC long historic lo athema bang jok phanta lan ningkan troxy APHLC form that pen ningkan troxy chari that pen bangke umane phan expel puke ave lasi ilitum thekdam long lo ke damtang Rajan Timung Central arpu pen treasurer pen pasun tuklo cekarlai mune aning ciroi mune pu alang tum inghong lo sitai alang cekarla le kalang tema cekarla le dat si alang phan ke party pen surplus si plungjoilo isi ka therak mimi ke lahilo kalang lo therak mimi alam lasi rada tum chini nangi bangke kopi posi surplus lo kichok che the tan do kok si bangta surplus nang kok lo plungjoi nang kok lo turchor nang kok lo lasi kopi pot ma pute bang hala observation ke thek longa teng bang ke alang rata phan ke rajeli rata phan si avi kachong si pason si mandel inut karbi vu abi par ke claim phan paduk group pen lakthom chong siblet lo paduk group lo ke son thak si province sangma 23 lakhs bokolia sor phan bokolia hala petrol pump ala dak long ta alak hala koila ke claim koila ka chong hu ahut lo la son thak si organizer secretary APHLC bangki pu riho alang phanta apisu phan pu by group si self help group sarpimar self help group long poisa param tan lo lak pho apreng padukok lo son thak si party ang bong panong ta ro ton ta ho la son thak si do pik lakhau ni si kedam tang hutame Rajan Timung phan ke bang ki chok ke thengji phan chingkring chinchap ta dolo bons tame alang phan abang pa phu pheder ke ko people lo pote alang sarpi alang pai amhang ke lang si alang phan ne lang ding chot kali pulte nangli tum matha tha laan alak ke poisa ke kilongjoy ke kali anutin ka biwo phak lahan
โลจิจอดจอดเป็นลงเลพลังจิจอดจอดเป็นสิมุนิตเมจิบิวตี้แต่ฮัลลาโซอปอยซันตาจงซอกดุนเล็ดปัดดุกลังปัดดุกครุกโลเตอลังko PC dolang lasi nili rada phan pachini kang tungke rajen timung aphan ke nohok tamelo ene alang 26 constituency det kali astet aka prek along ka alang ke 420 ba fraud ke claim non pini arni rada tumta chini arunachal so tumke kopi posi alang phan case piderlo dimapura so nagaland so kopi posi case piderlo alang ka chong thuya jone 420 paisa chong chocolate apot alang prengchi tu te da jone si alang case ta ke phonang lo son tha si karbi tumta rajan phan inghon he jinso se pute pini alang alak alak case dui 26 homosti hawra ghat pen ta dui dipu pen ta kwan ana case alang ke phonai do same ka jinso ephlc asrp amen amahang kelang pen si muni tumke ka jinso si non anta dojo sa pini arni ke party pen ta alang ke thang adoravi si mandet lo la si rata tum ka chini nai bangke bangjok le rajan timung along ka chelang dun sistem me bangjok le ka chera dun sistem me nangli tum matha ta me ili tum ke photang atum si non nili nangli tum phan ka pachini ka tum bangge nangli tum son ludet nang nelo rajan timung alam pen ke nangli tum ludet nang nelo la si ke bangji ani ta me chere thekji phansi nili nangli tum laso media chotai along ke si virus mate avura krem kahing no dak ason si rajen timung ke rada phan ke claim ji kali rada phan si kapaduk akam si claim si khai long ri long pare kona si alang karjabi lasi arjabji lasi nili ke puji kang tung bang ke lahelo lasi jong si nili ke soi tha pulte nangli tum wangoi nili long nang humri noi lasi ko mat amuni tum si alak ke rama ko maman alang ke solar project along wangoi compensation nang pipo puta 10000 kerung ta do lata nili ke ningje thabli banghala ke chipidun sapi martum ka chipidun hala tum si ningje lo lason tha thasi alang phan ke lakha unelo lasi alang phan ke kuti apaisa le pistuta preng ma chitui ba alang methang to alang methang farman to chima thai lasi bangjok le alang phan tangka mahale pista me nohok ta le dam delo lasi nili ka chunni kang tung bangke kewangji arni nili rajen timu inunu phane pangthek pame noi nohok le nangle tuma hawar ba nangle tuma rong nang humri sta me ba nangle tum panang chingkita matha meklo lake thang tali tangka koson senang sok longji ma koson senang palu longji ma wa pharmansi alangke claim chodi rase chere thekme phansi nili non nangli tum angno mane laso media chotai pensi nili laso berta ke nanga pachini kang tung banga la hello lasim rada tum matha nangji bangke rajen timung ke girja thak datlo monduli thak datlo lanta galila arong tin arutin area tin ahomosti tin munit timi ba munit paisa do chot alang tum phan kachong thui pendang lo kachu bai pendang lo tangka chong sokpo anke aphi banga tur chot la kam lok si klem pote alang bangke lan anin kan lan ani bangke kopi munit phan kachong thui cho bai cho kai pensi apisu aso chapang rengma pumi melo athema alon tum ke jobless finance so ta jobless te kona pensi tangka wang raso alam lo rajenti mung nohok a party le duntame alang ke ningkan siba ningkan ini claim dun po kachekrong bangane ta claim tirship lo pupo aphi bangke alang ke tangka phan cho lasi alang ke rada phan claim ke kopi podma pote rada phan claim ke kedam tang ke alang ke election agent lo sta election agent alang duty che claim klesi alang konane paisa kang sokdami pu meeting putang ho thang ka gali la phan ke phata pha phe istame alang haflong dun juilo polo bote paisa chong sokdami pa alang main important ke pini election pini dc office pen evm box ke pon manja alang chedu dun nai ba ari sango chedu nai nige thang idea vesta me ni si chitodun an ke pin option election thapo pinisi polling agent tumpan id card kapa bon ni si pa bon lo photo pa bon ke tok form fill up pute alang ke thang interest ave lai party phan ke claim ke the paisa pan cho lasinon congress long de dun jo istame sdc long dun jo istame ako bjp long le wang sa me alang ke thang tali alang per the thang ta chi ne mahatma gandhi la paisa an chodi lasi party tumta chini mek melo laso amunit ke arat ta ave la pen ke alang phan jongsi pon de te alang party tumta nohok de ji pusi neli
mane pachini kang tung bang la ha pachini po chorolo ik Lalo la si mane pachini vek nang po la ke. oi intene pidat po ik de ho Oi to cho. chorolo ik de ente Oi to.